Kaperai ke first APHLC constitution lapen rules pini adopt that law pe pass that law pini arni pen ke labangso a constitution ateng pensi APHLC along ke claim atum an a member tum anta alam kroinang po lapen la soteng sinitum keja pon po. Number 2 bangke la long walk pu penapot rat atum mahupik lo pu aji pini kado ita ningge pet lo la kapamang hu hedet japan netum ge long walk non nini Tomington sita mo trok atarik pet ni central committee ke to an atum si long walk ke claim to po